Titantasi zao zana zao ta izanai kalingkuanai zao tamuna tongmen nani semanu ya kita kanyau knia yau tajian zao vakevaina mkuai setangi pakehi azna tu papai nani yawali sauna jina katatasan jina semanu setangi haketa na syihaf nani melisimputi ta zao gimuyana zao tongmen patukis kanyau kangnengi ya zao kayata nengipa anamna haket. 不要走，没有礼貌！偷我们的东西，偷我们的东西。 Titanta zao tatamuana tongmen hakit na kanyao kumnutus na yao na zao pakehi azna tupapay nani yawa machin jai dak pasanuti ya hakit tu zao ta kizonana manam sukau zao pakehi tupapay jina wanaika semanu 水利署nani yao ta zao 河川吉安爱 semanu tu zao maitu nanganay manay zao nani maitu situngusay jina mayaw na zaway melisaw na zao pakehi tu zao papay semanuti hakit nani kumnuti anamna mazmunay matiutinani metatukalti tu zao situngusay paklakawayan. 这是我们传统领域，这是我们的土地，主权都认我怎么拆呢？最基本上，那总统是干假的。什么叫转型正义、土地正义？我们要的是土地正义。很难过啊，很难过，也很无奈。为什么这样对待我们？ Masang yau ti tajian takifaina kanyao tajian muai tumanai zao tangi mengit yatamu patavai tu zao kezonana nani kau kapakayau ajna tumanai zao nani pavula pakehe tu zao papai stangi yawa zao semanu tu zao yau lisauna sukau pakehe jina semanu kanengia kayata ye minghui sakayukuva pamu pazuka tu zao sutatna nengipa anamna haket. 他们测量以前，我们老人就已经在使用了。是。哎，我们的老人很早很早就使用这个地了。90几年还是什么时候哈？他们来测量，测量以后每一笔地还有3000块的收据哦。可是我们到现在不解的就是，我们整个的地一直到579到上面呢，整个地都没有发给我们。 Talanasan zao situngusay 河川及 semanu nani tangi titanta sudah zao nani yawa 河川及 situngusay may tunangan zao manay jina kurikusan apa zao sikat tangayawana hapting bulan yao hapting yao uspat tatanansi tatasanapati. 有民众检举，在这个河川的未登记土地上面有一栋违建，因为这个土地目前来讲话，并不属于任何居民的，像目前是属于河川局的未登记土地啊。那这部分如果说有涉及这个原住民基本法的保障范围的部分，那可能要请那个原住民委员会能够提供有助于这个部落的有力证据。 Tani pakehiana ay manay yaw situngusay u nakuni haingwan pama palanaan pama yemin huita tu zao sazmaken tulanasao tihuyu semanu ay.